Hola amigos, ¿cómo están? Mi nombre es Joel Gustavo y les quiero compartir este poema que se llama El costurón de la fogata y dice así. Nunca te he dicho que oculto en las aguas granadas, en el ave afecto de la hoguera cabriolas de hembras, en la búsqueda marítima con la escafandra, en la estrella que repentinamente acaricia a la sirena, la cicatriz que entre maderos hace lumbres, la luna es una brasa más que se consume a tus labios, tesoros que iluminan el paso de las sombras, deseo que salvan el mundo de su ruina. Entre leños queda el costurón de la fogata, el alfabeto que se nombra todas las noches como un abecedario de 1000 almas alados. Te diré lo que he ocultado no para que te quedes, no para que hagas esas maravillas que acostumbras. Lo que dicta el corazón es la sabiduría que dice, entre leños queda la bregadura de la llama. Muchas gracias.